Taamid terapeutistööga teie kõrvidesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levela iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ning te kuulate, vaatate saadet numbriga 425. Tulin stuudiosse ja palju õnne kõik tallinlased. Tee peal oli mingi 17 erinevat teetöö platsi. See on... vähemalt kahel neist olid actual töötajad peal. See kus üres on väga Tallinnale omane viis teha asju, sest minu mõelest sul nagu ei parandata neid asju, mida on vaja parandada, vaid parandaks neid asju, mis on nagu pool korras, sest et parandamist vajavad asjad ju võtaks liiga palju vaeva ja siis su põhimõtteliselt kaevatakse kõik korraga ära ja siis selle asemel, et nagu need päris korda teha, siis ongi, et nagu meil võttis üks ja pool kuuda aega, et mingi kanalisatsiooni luuk lahti teha nagu mingi Mis te teete? See on klassikaline kaevad augu ära ja siis mõtled, okei, tänaseks aitab. Yeah. Paneme need torud siia kõrvale ja homme vaatad, paned sinna, sinna põhja. Okei, aitab ka, nagu siis muidu jääb liiga hilja peale. Ah, ei hakka üritamagi. Fuck that. Mm-hmm. Joh, Aga ainus lahendus on ju tegelikult Tallinnas praegu sõiti jalgrattaga. Ma ei tea. No kui sa käid tiiruga, siis võib olla. Mina täna tulin jalgrattaga, jõudsin kahe kohtumisel hommikul ära käia, mõlemale, ei, ühele me 4 minutit hiljaks, teisele ma jõudsin 15 minutit varem ja siis, miks ma hiljaksin, oli sellepärast, tulin hiljem kodust välja, mitte kuidagi jalgrattaga oleks kauem läinud ja siis ma peale seda, ma sõitsin koju, mõtlesin, taheta, mul on ju TBT pakka ja siis see pakk oli täpselt nii suur, et sellega võtti ei mahtunud. Aga jalgrattaga oli jube ebamugav sõita. Mm-hmm. Ja siis ma otsin teda ühes käes ja siis tegelikult ma ei oska, ma ei tunne, et sõites väga kindlane ennast peale seda autosse sisse sõitu, siis on kiiver pea, siis nagu mingi, nagu oleks täis vaata. Aga vähemalt ma jõudsin elus ja tervelt oma pakiga koju. Keegi on pand juba postituse sinna märgatud Tallinnas gruppi. Mingi joodik sõitis suur pakk oli käes. Jah, see on see sama nali, et märgatud koplikandis musta nahalist sinise suure kotiga, kus ta selle jalgratta varastas. Ja. Vanad head rassistlikud naljad. Mm-hmm. Tervitused kõikidele heinodele. Igatahes liigume kommentaaride juurde. Ma ei tea, kas see Andri nali saab kommentaari või mitte. Aga YouTube'is Alar kirjutas, müüsin ka oma kalliskivid maha seldas ja nüüd ajan taga, kuna Great Fairy juures armori upgradeimine nõuab neid päris korralikult. Ehk siis jätke kalliskivid alles. Eelmises saates rääkisime siis Tears of the Kingdomist ja kuidas me müüme kalliskive maha. Kõik need jutuajamised, millel ma oskan reegelt palju kaasa rääkida. Mm-hmm. No ma ei tea, mis me täna teeme. Suht kesine situatsioon tundub. Nii, oota, ma olin poolel teel õigesse kohta. Täpsemalt siis mailboxi podcast@level1.ee, kus taaskord Tanel kirjutas meile. Oi, siin on isegi veel üks tekinud. Kõigepealt Taneli kommentaar. Tere taas kutid, Mortal Kombat 12, ma eeldan, et 11. Minu arvates küll midagi erilist polnud. 10 jääb ikka lemmikuks, oli kuidagi süngem kui 12, ma eeldan, et 11. 12, ma eeldan, et 11, oli kuidagi liiga värvikirev. Oli tore saade. No jah, sest et... 12, ehk siis 11 oli Mortal Kombat 9 edasi arendus. Vaata, ma ju rääkisin ka, et 11 on väga 9 lik ja 10 oli hästi Injustice lik, siuke kuidagi nagu, et jätame need DC sünged depressiivsed, mitte töötavad asjad sinna ja oleme värvilises Marveli maailmas. No, mina ei tea, minu vast 10 oli päris normaalne selles suhtes. Jah, samas sa oled ju ka see, kes mängib kesised mänge lõpuni ja ütleb, et ei olnudki nii halb. Jah. Ja teisena on meil siin kirjutanud ka Robert, kes ütleb, tere level. Pole ammu kirjutanud, aga tekkis selline mõte, et võiks teha Forza Horizon 5 mingi eventi. See mõte on suunatud Andrile ja kohe küsimus ka, et kuidas sul driftimisega lood on. Kui ei oska, siis võin õpetada. Võibolla olete midagi sellist teinud, aga pole kuulnud, aga muidu keep up the good work. Kõike head, Robert. Kas ta oli Karl Eerik või? Võibolla. Igal juhul ma üks leveli jälgija, kellega ma kunagi need Forza striime tegime koos tema ja GTA striime tegime kaas temal oli see, kelle see kontora häkiti, see anti tagasi 600 miljoniga, siis ta oli ainus, kes sai need kallid asju oma lasta. Igal juhul ta laadis mu Instagrami seinale just tunniku Forza pilte ja siis ma küsisin need vaile, et leveli Instagrami need ka jagada ja tegelikult Forza iso tuli peale küll. Driftida ma ei oska, aga... See on üks õpetaja, potentsiaalne õpetaja nüüd võtta.
sest ma õnneks ei ole ka õppimisvõimeline. Pana mees juba. Ja. Ei hakka. Aga kus juures tegelikult jah, suke, ma tean, juba GTA-s tehakse neid kokkusaamisi ja kus siis kõik tulevad oma mingisuguste lahedate tuunitud autadega mingisugusesse parklasse ja Porsas tehakse seda väga palju ja et see tegelikult on see lahe. Jah. Tunduvalt lahedam kui päris elus mingit elektritõuksi kohtumist teha. Jah, sest isegi ülemiste keskuses keelati ju need kokkusaamised nüüd ära, nii et... No neil on autoga, jah. Ma ei tea, raudselt keegi jääks tõuksiga. Külge ette tõmmama. Ja. Siin omale neonid alla ja ütles, et ta nüüd on ka lahe. Kõik tšikid, tulge minu tagumise ratta peale ja siis seal on suur see plakat. Kui tõuksiga, siis üksi. Tünksi vend. Aitäh Tanel, aitäh Robert, et... Sa võid mulle selle kirja edasi saata, ma võin vastata talle. Personaalsel teel. Ja, Igates aitäh kirjade eest, väga tore on näha ikka mailboxis ka tegevust. Kas tõesti see kord Discordis ei tekinud mingit arutelu või? Minu mõnest ei olnud, ma kontrollin üle, aga no alati ei jaksa ju. No selles mõttes, et nagu... Asjaliku arutelu siis. Asjaliku arutelu. Ei, minu mõelest seal ei olnud isegi tavalist möla. Okei. Nii, kontrollime. Ei ole jah. Mul on väga kurb meel, et vaata, meil on seal eraldi see avalike toimetuse võtmete jagamise grupp ja ma panin sinna V-Risingu võtme ja keegi ei tundnudki huvi selle vastu. See on vana mäng ka. Sinna just oli uuendus, kus on lossi mitte võtseks teha. Aasta mäng. Ma järgmine kord, kui sa vanu mänge mängin, tuletab meelde su lauset. Ja siis küsid, miks ma siin kuulata ei viitsi. podcast@level1.ee on aadress, kus te saate samuti meile kirjutada nagu Tanel ja Robert. Lisaks saate Discordi jätta kommentaare, et seal ei oleks nii nukker vaadata seda kommentaaride seksiooni. youtube.com/level1.ee on see aadress, kus podcasti videoversioonid jõuavad. Sinna saate jätta, Facebooki saate jätta, Twitterisse saate jätta. Kindlasti veel kui mingitesse portaalidesse, kus te arvate, et me need kommentaarid üles leiama, et ma kontrollin üle, et kui me järgmiseks saatakse leia, siis üle järgmiseks me tavaliselt proovime nagu sellise kolme nädala tsükliga kõik need erinevad kohad läbi käia. Mina ei tea, mis kohtades sa räägid. Instagramist näiteks. Instagram on ka, jah. Selle peale ei mõelnud. No võt, siis näed, siis küll on tore, et ma ka siin saates olen. Teem, lõpuks ometi, midagi kasu. Kas sa oled mänginud midagi? Mina mängisin sukkest mängu nagu mängutöö välja kuulutamine. No see on uudisteseks joonis. Okei, siis... See ei ole midagi mängida. Siis mina ka seal jõudnud praegu midagi mängida. Täna on mingi eriti nukker... Selles mõttes ma võin rääkida Olibeti CSGO turniiri esimese kvalifikatsioonist. Ootan, panen see Andri e-spordi minut. See on siis... Me kasutasime seekord esimest korda platformi nimega eSportal, mis on siis juba väga põhjamaine CSGO turniiride haldus platform ja nad võitsid meiega ise ühendust, kõik tundus väga asin, aga tegelikult on müüsid ennast natuke üle, et seal on nagu mingid lahendusi, mida päriselt ei eksisteeri. Ja seal on ka mingisugused lahendusi, mida ma tunnen, et skandinaavialik eSporti kultuur ei arva, et eksisteerib. Näiteks, kui sa saad sinna turniirile kirja panna võistkonna, aga sul nii-öelda osalevad mängijad ja lukustu selle võistkonna taha, mis siis tekitas olukorra, kus esimeses ringis kaotanud võistkondade head mängijad tõsteti turniiril osalevate võistkondade halbade mängijad tasemele. Ja see oli päris juba, et ma arvan, et see on nagu mingisugune Ida-Euroopale omane huijamine, et sa lihtsalt otsid mingisugused kohad, kus nagu hakata segas peksma. Sest igal juhul mina tänasel päeval veel e-sportlikest vastust ei ole saanud, kas meil on võimalik nii-öelda mängijaid lukku sinna taha panna. No Türi seda teab. Ja, aga ma tassin ka kurta. Ei, kurtma peab. e-sport.postimes.ee sinna läks ka Steveni kurtmist. Artikkel just üles. Kõik kurdavad. Ei, muidu on väga, väga tuus ürr, aga siin on juba teine inimene korraliku kurtmise ette. Sa oleks pidanud pühapäeval siin olema, kuidas kõigil läks nägu nii ära sellepärast, et nagu mingisugune kolm tüüpi hakkasid uijama, kes see turniiri ja siis sa tegeled 30 minutit sellega.
see oli õudne. Ja lisaks muidugi see klassikaline teema, et kui kuskil käib paraleelselt mingisugune turniir, siis võistkonnad, kes on nagu mõlemale kirja pannud, siis nad hakkavad ühte turniiri venitama, tuues mingisugused ebamäärased põhjused, miks nad check-in ei saa teha, aga tegelikult lihtsalt venitavad kogu seda protsessi, et oma teised mängud lõpuni mängida. Ja siis lihtsalt nagu valetavad sulle suu sisse, et mul siin mobiil ei tööta praegu, ei saa teha. No, no, sorry, vanaema on modemi otsas praegu. Jah. Vana mistus sisse selle moda. Oi, Plin. Aga küll. Räägi, mida sina mängid. Et mitte kohe alustada sinu tüütamisega, siis, siis ma panin üle pikka aja enda Steam Decki esmalt laadima ja siis mõtlesin, fuck it, teeme midagi metsikut, paneme selle tööle ka. Ja siis ma mängisin Marvel Spider-Mani. Tegelikult, kui mul meelde tuleb praegu, siis ma Viljandis sõites ja Viljandis tagasi sõites mängisin Euro Truck Simulatorit oma Steam Decki peal. Kas see... Ok. Siis sa rääkisid Steam Deckist vaata. Ei, ma mõtlen, kas see oli nagu everything you ever dreamed of. Et sa sõidad rongiga ja samal ajal sõidad autoga. No see mõtlesin, et see on siuke lahe, lahe metamaailm. Kas sa sõitsid näoga sõitu suunas või seljaga? Ma sõitsin Tartust Tallinnasse rekkaga ja Tallinnast Viljandisse rongiga. Ei mõtlen nagu, kas olid rongis, olid... Ah, selles mõttes või? Ja, et kas on nagu... Mõtlesin, et nagu, kas nagu virtuaalselt ja... Ei. Ma arvan, et ma sõitsin näoga sõidu suunas. Mm, siis on okei veel. See on enam vähem, siis see immersion on parem. Mm. Sest muidu seal nagu sõidad lahku. Okei. Okay. Minest on loogiline. Jah, nii. Marvel Spider-Manist. Ma ei tea, tegelikult mul ei ole midagi rääkida Marvel Spider-Manist, lihtsalt seda, et see on tore mäng. Just enne mõtlesin, et Marvel Spider-Man ja Tears of the Kingdom selda siis on enda olemuselt hästi erinevad, just selles mõttes, et Tears of the Kingdomis on see avatud maailma selleks avatud maailmas ringi liikumise suurimaks tõukajaks on see avastamisrõõm, et igal pool leiad midagi uut ja huvitavat, siis Marvel Spider-Manil on selleks tõukajõuks lihtsalt selles maailmas ringi liikumine, et seal nagu selle avastamisega ei ole enam midagi teha väga, sest kõik need asjad on ju sellised võrdlemisi geneerilised ja noh, veits iganenud mudeli järgi tehtud kõik need kogutavad ja värgid ja see mõte need Marvel Spider-Manis. Jah, Spider-Manis. Okay. Ja nagu need see kaardi avamine ala nende politsei jaoskondade abil. Noh, kuigi Tears of the Kingdomis on ka kaardi avamine. Aga jah, that's about it. Tuus! See mõttes, et see mäng, nagu sa ütlesid, et motivatsioon linnas ringi liikumiseks on see liikumismehaanik ise, siis tegelikult mäletan, kui sa esimest korda seda nagu panid mängu käima ja siis sa tegid selle esimese selle ja siis hakkasid nagu liuglema ja sa saad sellest nagu sest põhimõttest aru. See oli reegelt lahe. Sest tegelikult see on nagu sitaks hästi tehtud mehaanika. Mm-hmm. Jõhker. Yeah. Tears of the Kingdom kuskil 55 tundi praegu umbes. Kaua see mäng väljas olnud on? 12 tuli. See ka pole, ikka veits on. Okei. Okay. Oli 12. Minu arust oli 12. 1, 2 ja pool nädalat. Ma arvan, et see on loogiline. Mm. Aga no ma jõudsin järeldus, et suur osa sellest on ka mingi siuke lihtsalt aidlemine, et mõtlen, et oo, nüüd ma hakkan mängima. Ja siis teed, paned kõik tööle, link on juba ekraani peal ja siis öeldakse, et kuule, et võta laps natukeseks. Siis on mingi tund aega lihtsalt läinud. Aga millal seda ka koos hakkad mängima? No ma ei tea. Veits läheb nagu aega. Õllet juba pakkusid. Õllet juba pakkusin, jah. Tal on oma PlayStationi pult kolemas. Minu kassil näiteks, jah. Sa oled nagu jõuad oma elus sinna maale, et kõik räägid oma lastest ja siis nagu, aga minu kass siitu selle tiimeni peale. Ega nagu selles suhtes väga midagi ei erine. Tiimeni peale veel ei ole jõudnud, aga nagu, ma ei jõudnud, et see kaugel on. Nagu. Aga? Aga, jah. Ma ei ole rassist, aga... Ja. Kui mul täna meeldivad need rassismi näljad? Jesus Christ. Mis aastas me oleme? Jah, need on mängud sel nädalal, kes... Järgmisel nädalal uued mängud. Võiks olla. Kus juures ma tahtsin enne saadet jõuda natukene mängida Street Fighter 6. Kas see nüüd on väljas või? Homme! Okei. Saate ilmise hetkest alates.
igatahes ma sain jah, sain võtme. Mm. Tahtsin seda mängida, aga ei jõudnud, tulid asjad vahele. Sest et seda ma isegi tahaks proovida. Mm. No beta või noh, jah, beta ja demo ja mis iganes need olid siin vahepeal lende järgi, tundub see ikka väga hea. Ja nüüd arvustused olid ka välja, see olid üpriski kiitvad, mis ta sai mingi metakriitiks, mingi 92 äkki või? Diablo arvustused on ka juba välja sain, jah. Mm-hmm. Need on ka päris kiitvad, jah. Jah, ütleme, et hästi elame, hea aasta tundu olevat. Jah. See, mida meile suhu topitakse jõuga, see on hea, aga ise asi, kas me seda alla neelame. PS5 peal on 92, jah, näiteks. Okei, aga kuidas Diablol on? PC 93 lausa. Nii. Diablo 4. Mis meil on siin? PlayStation 5 on 87. Ja. Aatame, kus on PC peal? 88. Okei. Okay. Tuus. Ta on eelmise Kenny... Oh, Xboxi peal 92 lausa. Mille järgi meta seda skoori arvutatakse? See on see keskmine. Okay. Need, aga noh, kuna vaata, sul on erinevatel platvormidel on erinevad väljaanded kohati. Ala siin on Xboxi peal on sul konkreetselt olemas see Pure Xbox ja mis iganes veel on. Ja. Siis on nagu sealt see kõigub, et Xboxi peal on vähem arvustusi, aga rohkem kiitvaid arvusti. Siukses stiilis. Sest et ma nagu diagonaalis vaatasin mingisugust arvustust, et seda... Endgame'i kiidetakse, ma räägin nüüd Diablost, mitte Street Fighterist, sest mis on Street Fighter Endgame? Teed Raikole vähe või? Ei, ma arvan, et Street Fighteris on ikka mingid teised vennad Eestis. Mina ei tea, pohvi. Kõljul Diablol kiideti seda Endgame'i, aga mingisugune sa olid mikromaksed ka seal või? Diablos või? Ma ei tea. Et nagu mingisugust asja, kas seda Always Online süsteemi nagu kritiseeriti või? Mm. Kuskil nagu jäi. Seal on mingid elementid, mis vist ei ole selles review buildis veel nagu aktiveeritudki. Ah, jah, okei, okay. See võib ka olla, jah. Mm-hmm. Et sa ei saa teha seda maha, mida sa ei saa proovida. Jah. Ma pidin Street Fighteris suur osales sellest, et ma pidin mingi enda Capcom ID tegema või meelde tulatama, mis ta on, sest neid ei saa ilma. Mitte, et ma läheks sinna, aga ikkagi nagu kuidagi tüüt on igakord vaadata seda ekraani. Kas sa tahad ilma accountita või sisse logida? Fine. See on jube tüütu, ma sõbrale just tossin helistuudiasse uue graafiga kaardi ja siis sa paneta peale või sa paneta masinasse ja siis sa driverite uuendamiseks kõigepealt Nvidia laed alla, siis logid sinna sisse, siis sa pead uuendama mingisugust nagu verify oma e-mail jälle ja mul ainult siin nagu driveri alla tõmbamisega mingi kontoli sisse logimise alla. Saada faksiga enda vanaema sünnitunnistus. Jah. Midagi siukest. Et nagu mingis kontekstis on see tore, sest kellelgi ei meeldi oma kontodest ega krediitkaardidest ilma jääda, aga paks on nagu mingi driveri alla laadimiseks. No mis tahad nagu? Pane link lihtsalt ja lae alla. keda me nagu petame? Mitte kedagi koti? Ma saan aru, et teile meeldivad mu andmed nagu. Mm-hmm. Tegelikult on nüüd ammu olemas. Ongi, lihtsalt otsi ülesse. Yeah. See on see tüüpiline, nagu vaata uue mängu saad ja siis igakord pead kuridi läbi lugema need eulad või noh, lihtsalt paned agree on ju, aga vahel on need süsteemid, kus väljaanded tahavad olla kindlad, et neil on nagu legaalselt kõik timmis ja siis sa pead lihtsalt noolt alla hoidma, et see keriks hästi kiiresti ära, et ei, ta luges läbi selle. Mm-hmm. See asi mulle isegi nii vastu ei käi kui see, et sa põhimõtteliselt igas uues mängus 30 minutit pead õppima täpselt sama asja tegema. Tühik küppab. See kükitab. Saad topelt tüppata. Asjades saad üles ronida. Sa saad ka uksi lahti teha. Ei teeb uksi lahti. Kas sa teadsid seda? Mm-hmm. See on see, et sul ongi mingi pool tundi aega, et uut mängu proovida, siis nagu, et sa ei saa seda uut infot kätte, sa teed seda sama asja kogu aeg. Mm-hmm. Vahel jää, mis oleme rääkinud ka sellest, et vahe peab lihtsalt mentaalselt ette valmistama end mingi mängu alustamiseks, sellepärast, et sa tead, et see algus on lihtsalt mingi siuke slog. Mm-hmm. Võiks palgata AI, et ta su selle alguse läbi mängiks. Ja siis teeks sulle lühi kokkuvõtte sellest. Tee mulle üks väike see. Jah. Mm. Okei, okay, hakkane küll. Räägime AI-st ka heile. Hästi paljud seda asjad. Kas me ütlesin, et Spider-Manist räägime hiljem? Veel või? Kõigest räägime hiljem. Millest me siis nüüd räägime?
mitte millestki. Tavai. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume ja nendest asjadest, millest me hiljem räägime ja räägime, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutus saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, livestreamide ajal, kui need kunagi toimuvad, kasutada meie lõustatega emojisid. Jumala eest, et ma olen selle listi endale juba eos lahti võtnud, see on hea, väga ettevalmistanud. Aga seda võimalust on kasutanud nii mitmedki inimesed. Ma tahtsin enne veel, kui me nimekirjude juurde jõuame, sellepärast, et me alustame jutlustaja X-iga, kes on varem kurtnud, et saada on liiga lühike ja ei saa korralikult joosta. Siis ma tahtsin vabandada, et eelmine saada oli mingi 45 mitsa. Ja ei garanteeri, et see ka tundub pikemalt. Aga me saame alati pikema vabanduse sinna kuhugi vahele. Paneme lihtsalt white noise, ja. Mingi 10 mintsa. Sorry. Mm-hmm. Kunagi oli YouTube sellise teema, et sul oli mingi, pidi venitama 10 minuti, et saada reklaame panna endale. Ja siis mingid vennad panid lihtsalt mingi 3 mintsa tühja eetrit. Iga tahes räägime sellest, kes meile raha on annud. Jutlusteks, Rasmus, Andres. Rein, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Tonisium, Rallih 07, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69 lamao, Snapster, Heiki ja Karuono. Aitäh teile! Aitäh teile! Ning aitäh Henri, kes meile on sisukordi loonud YouTube'i. youtube.com/level1ee sealt leiate podcasti videoid. Varsti võtame ette ka mõned mängud. Paar ideed on juba, kindlasti Zelda, võibolla midagi veel, võibolla Street Fighterit. Ja. Võibolla Lego. Oh, Lego! Ja rohkem mul ei olnud ideid. Ma ei tea, mis siin veel tuleb. No muidugi me kohe saame teada, mis siit veel tuleb. Igatahes veel enne, kui me kinnitame või ümber lükkame, mis videomängud võivad ei pruugi jõuda videoversiooni, siis level1.ee on aadress, kus te võite leida sellise asja nagu Redfalli arvustuse. Robert kirjutas. Just mõtlesin täna selle peale, et peaks level YouTube'i mängutöö teaser reklaami ülesse panema ja aga tegelikult äkki mingi artikli tegema. Mm-hmm. Aga sellest räägime, siis kui mängudest ja. Räägime. Ja. Enne veel, kui me sinna jõuame, siis mängud, mis kahe podcaste vahel ilmad. Street Fighter 6, PC, PlayStationid, Xbox Series XS ning Super Mega Baseball 4, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, We Love Katamari Reroll plus Royal Reverie, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, kõik need mängud teisel juunil. 6. juunil jõuab meie nii Diablo 4, PC, PlayStationid, Xboxid, Early Access vist oli juba teisel juunil. Ning 8. juunil jõuavad meie nii Loop 8 Summer of Gods PC, PlayStation oli Xbox One, Switch vabandust, see oli 6. juunil hoppiski ning 8. juunil on meie hoppis MotoGP, lihtsalt MotoGP PC, PlayStation, Xbox ja Switch MotoGP see on mis ka üks nendest mängudes kus on see järjekorra numeri lisamine nii veel käest ära läinud, siis suva alustama algusest suva, esimene MotoGP mis kunagi on ilmunud ja, eks siis see on see, kui sa loed, tahad lukeda tuhandeni ja siis mingi 700 pealt läheb sass no ma siis hakkan otsas peale see nagu koomiksitööstuses on hästi populaarne see, et fuck it üks sul on mingi 300 erinevat numbrit, fuck it, üks uus seeria suva, sama seeria, lihtsalt üks. Normaalne. Mm-hmm. See oli vist mingi see teema, et vahepeal olid inimesed hästi sillas selle, et ooo, number üks on rohtsalt väga väärtuslik. Mm. Ja siis lased osta neil mingit pahna. Mm. Hea kringel uudised. Andri, mis septembris toimub? 30. september. On täna ma ikkasime just välja podcasti salastuse päeval järjekordne mängutöö. Seekord siis suur mängutöö otsustasime kevadist mitte teha. Teeme sügisel ja suurelt. Ülemiste kino on asukohaks selle Apollo ja mis ma veel räägin? Tuleb lahe. Mitte jää.
Täna me viskasime esimesed turundusmaterjalid välja ja mitmes kohas küsiti mu käest, et oh, kes see plakat on? See on nii lahe. Me oleme osa probleemist. Jah, eks siis olukorrast tingituna on plakat genereeritud mitme erineva AI poolt ja tegelikkuses on tunne, et kuna vähemalt minu tutvusringkonnas on väga palju inimesi, kellega me kokku saades räägime kogu sellest AI teemast erinevatest valdkondadest, siis näiteks see muusikatööstus mõjutab ja kunstnike, siis mul on selline tunne, et mängutöö võiks olla see koht, kus me natuke suuremat tähelepanu sellele AI teemale pöörame ja laseme AI-l teha tööd ära meie eest. Aga mis ma praegu saan öelda on see, et meil on kavas Counter-Strike 2 teha, meil on kavas Mortal Kombat 1 teha, meil on kavas hästi suur Eesti mängutala, cosplay, show osa, sellepärast, et eelmine aasta see avas show oli ju nii hästi töötav. Tegelikult töötas hästi. Või ei või? Sa olid osa sellest. Ma ei tea, ma ei näinud. Ma leidsin YouTubeist ühe mobiiliga salvestatud mingi video sellest, kus on päris okei heli. Erinevalt meie otsa ülekandist. No vaat, seda osa ma ei tea absoluutselt nii, et ma ei oska seda üldse kommenteerida. Ja tegeleme sellega, et saaks taaskord öelda, et tuleb kõige laheda oma programmiga mängutöö. Piletid on juba praegu müügil. No näed siis. Lähete Apollo Kino lehele ja seal kuni augusti alguseni on 17 eurot pilet. See on ju nagu komi raha. Aga miks peaks praegu rahastma? Pärast seda on kallima. No võt! Mis nalja me siia hakkame tegema? Ei ole mingi nali, me peame lihtsalt rääkima asjadest nii, nagu nad on. Eks siis pärast augustit on 20 eurot ja samal päeval on 25 eurot. Ei tasu ühesõnaga viimase hetke peale jätta, aga tuleb lahe üritus, ma arvan. Ma tean. No näed. Mida sina see aasta mängu tõelda jaga otsed? Ma ei tea. Kas lugesid, mis ma tokki kirjutasin? Et sa ei viitsi midagi teha. Ei, ma panin midagi. Ei, ma mõtlen, et mis see sõnastus oli, mida sa teha viitsi? Ei, ma panin, mida sa teha tahaksid, ma panin midagi kerget ja lahedat ja mida ma ei taha teha, midagi keerulist ja igavat. See kõlab nagu iga 13 aastane. Tahan puhata ja mängida. Ei, see on vanemate inimeste saade rohkem. Come on, Rainer, 40. Türa. Oi, jah. Tervitusi. Tervitame Rainerit. Ja õnne soovid. Aga jah, selles mõttes, et me nüüd järjest ilmselt esimeseks kohaks, kus mängutöökohta infot saab, on meie Discordi kanal. Ja siis ma eventi alla Facebookis hakkan ka järjest panema, aga kuna Facebooki algoritmid on, nagu nad on, siis ma arvan, et Discord on ikkagi see koht, kus kõige täpsemat saab. Peab hakkun lihtsalt, ei no, Instagrammi. Jah, aga see algoritm selles mõttes ikkagi natuke vaata... Twitterisse. Igale poole lihtsalt tuubeldab igale poole. Jah. Aga kui... Me oleme lihtsalt ju võtnud Facebooki õlule selle tavaliselt. Jah. Sest et event nagu on siuke koht. Aga meil on isegi veebileht see kord. Tegelikult eelmine kord oli ka. Praegu võtsin vana sisu maha. Kõik need erilised huvitavad uued asjad, mis on see kord on. Aga kui kellelgi on mingisugused lahedeid mõtted, mida mängutööl teha tahaks, ta punti tulla, siis mulle saab kirjutada. Kõikides nendes platformides. Delfi kommentaariumis. Jah, ei, aga... Siiralt selles mõttes, et varasemate kordadel need nii-öelda juhuslikult tulnud pakkumised on minu mõelest väga-väga hästi tööle hakkad mängutöö kontekstis, näiteks D&D teema ja kõik siuksed asjad. Wrestling ka tegelikult tuli olukorrast tingituna. Ja see oli kõige kõvem asja üldse. Paljad igised mehed. Ja peaks uue episoodi salvestama. Mul oli paar ideed. Iga tahes 30. september mängutöö. Rääkides tehisintellektist, siis siin hiljuti leidis aset Nvidia Keynote. Kes ei tea, mis Nvidia on, siis pange kindlasti tähele. See on kohe-kohe massidesse jõudmas kompani. Millest muidu pole väga kuulda olnud. Mis seal veel need lahedad väitsid? Ta on väiksem kui meta ja... Vaata, ma pean otsima, kas ma leian üles. Mul ei ole need kuskil... See ei pand seda konsepti kirjaga. Nii kaua sina otsid, nii kaua vaata mina teist asja. Mis kogu selle keynote'i puhul kõige lahedam asja oli see, et
ka taksojuhid hakkasid Nvidia aktsiat ostma. Mm-hmm. Ja täna USA pööris on lahti, et oi. Oi, õigi live update lihtsalt. Me kunagi... Võibolla oleks pidanud ikkagi eile maha müüma neid natukene. Mm-hmm. Nüüd on väike, väike buyer's remorse. 7,25% on Nvidia aktsia täna kukkunud. Kunagi oli, meil algasid... Jeesus Kristus, see on päris nukker. Kunagi algasid gümnaasiumis ajalu tunnid niimoodi, et ma ei mäleta, kas me vaatasime kulla hinda, midagi siukest. Miks? Ja ma ei mäleta, miks, aga lihtsalt tean, et selline asja leidsa aset. Ma mäletan seda, kui Ukraina sõda algas, siis mu ema saatis mind Davidisse kulda ostma. Okei, mõtlesin, mina vaatan ruttu kulla hinda, aga see on isegi veelgi, see on sam kaugemale. Seda me osanud oodata. Oi Jeesus, oot, kohe hakkan leidma seda kohta. Viimasel ajal tohutult kasvanud Nvidia on tehnoloogia valdkonnas uus kuum nimi. Jätke see nimi meelde. Jopp, Antonio. Seal ikka oli need väited veel. See mingi... oli päris nagu... Ütleme niimoodi, et ära kirjuta asjades, kui sa sellest mitte midagi ei tea. Mm-hmm. Omal ajal müüs Nvidia mänguritele graafikakaarte. Sellesse maailma naastaks oma tootega Ace. Videomängudes on see teada ka probleem nende tegelastega, kes tegutsevad taustal. Neid on mängudes väga palju. Miks on see probleem? Tüüpiliselt nende käitumine korrutub ja dialoog on ette antud. Sellised tegelased satuvad tihti naaruväärsetesse olukordadesse ning neist tehakse nalja meeme. Ei kuulab, mida mängija karakteril ütleb. Oh, ja me olemegi jõudnud täpselt õige teemani. Milleks oli see sama Ace'i video, I guess, mis oligi tehisintellekt. See video oli põhimõtteliselt cyberpunki kloon. Sa läksid mingisse baari, istusid maha ja saksid... Enda häält kasutades siis ma eeldan rääkima baarmeniga. Mm-hmm. Või mis ta oli mingi nuudlipoe omanik, mingi siukest. Raameni. Ja, no, sama. Igaks juks täpsustasin, sest ja. Et äkki kindlasti, Japanofil kuulab. Kindlasti eksperdid saavad pahaseks. Aga jah, ja siis kogu see video nägi välja ja kõlas nagu kõige geneerilisem sidequest mõnes avatud maailmaga mängus üldse. Aga why even bother? Sellise vahega, et sa saad ise oma häält kasutada ja ta vastab sulle loogiliste lausetega. Mm-hmm. Minu huvitab, ei no nagu, aga kui sa presenteerid mingit sellist uut ja huvitavat ja hämmastavat tehnoloogiat, siis palun tee see huvitavaks, mida ma vaatan sellest sellisest klipist, mida ma olen absoluutselt igas mängus varem näinud, kus tüüp ütleb, et jah, ajad on halvad siin, kuritegevus on tõusuteel, mingid tüübid käisid mu poodi raputamas. Mm-hmm. Mine õpeta neile, kuidas asjad tegelikult käivad mingi õppest. Aga Nvidia ei ole kunagi nagu lähenenud mingisuguste loominguliste asjadega, et ta on ikkagist nagu Delfi meile kirjutas, et taustajõud. Mm-hmm. Et nemad arendavad mingisuguse lahenduse, mida siis loomingulised inimesed saavad nagu oma äranägemist järgelt hakata kasutama. Et selles kontekstis ma saan aru, mida nad tahtsid teha selle videoga ja tegelikult nähes, mis praegu viimase poole aastaga AI valdkonnas on juhtunud, siis isegi kui see praegu pole veel võimalik, siis ma arvan, et esimene näide, kus ta mängus kasutatakse, on halb, aga mm-hmm. sealt edasi mingisugune 2 aastat, 3 aastat, siis see tegelikult muutub juba tavapäraseks. Ja aga mõtlen nagu, et noh, best case scenaari on see, et sa natukene silud seda workflowd, mis sul on, noh, Ubisoft ju ka töötab selle, selle AI kallal, kes kirjutaks neile mingi NPC-dele neid, mis nad oli Bark, vist või, no mingid sellest one-linerid, mis nad ütlevad, siis nagu AI kirjutab selle valmis, siis inimene toimetab seda, mis on nagu I guess kind of parem kui praegune süsteem, et inimene mõtleb selle välja. Aga nagu noh, vast nagu mis see üle üldine point on, et nagu kus kohas see suur innovatsioon on, mida igal pool tech pro tututavad. No selles mõttes nagu me ei ole ju veel seal punktis, kus AI saaks hakata ise mingisugust tõsiselt võetavad narratiivi sulle kirjutama. Mm-hmm. Ja aga ma arvan, et see on lähedal. Ja selles mõttes, et see
see natuke nagu tekitab hirmu selle sama asja ees, mida ka mingis kontekstis praegu näiteks kunstiga on näha, et kui sul tehniliselt ideaali lähedasi asju on nii lihtne toota, siis me näeme olukorda, kus lihtsalt hästi palju tekib seda tootmist ja seda nagu üle jääki, mida tegelikult me ei taha tarbida, sest et see kõik on nagu samasugune. Ja noh, muusika puhul ilmselt juhtub seda sama asja, me just sõbe saatsime täna mingisuguse metal bändi lehekülja, mis on siis nagu täiesti AI poolt tehtud, eks siis sul on metal bändi liikmed on tehtud AI poolt, sul kogu see muusika on tehtud AI poolt, et tegelikult on nagu põnev näha seda, aga kui sa nagu jõuadki sellesse punkti, kus sul ala tekib näiteks mingisugune YouTube ja raadio, kus sul ongi ainult AI poolt tehtud muusika, et seda sisu tuleb nii palju ja mis siis hakkab nagu eristama seda, mis on nagu kvaliteetne, kuhu siis panustatakse, mis vääriks su aega versus siis see, mis on lihtsalt koha täide. No, julgeks öelda, et praegu on mingi 99% täiesti rämps. Mida ei jäi teeb. Yeah. Välja äratud mängutööpa. Yeah. Aga selles, et nagu, noh, mina ise olen nüüd mingi paari ei aiga kokku puutunud ja tegelikult see on nagu see on minu jaoks on see hästi põnev tööriist. Ma ei oska seda kasutada, aga mulle meeldib näha neid paraleele näiteks sellega, et kui sa suhted ei aiga, kui kirjeldades on, et ma nüüd tahan mingit sellist asja saada, siis ta nagu lähebki sul hästi seda üldteed. Aga kui sa hakkad suhtlema temaga kui programmiga, eks siis sa kirjutadki talle temale aru saadvaid mõisted, mis siis eristab sinu nagu seda tööd, mis ta sinule teeb versus kõikidele teistele, et sa hakkadki kasutama ala, anna mulle depth of field, eks siis tof, anna talle mingi ava, anna talle mingit render engine, et tee mulle näiteks Octane'is seda, siis on kõik nagu hästi spetsiifiline, mis siis tegelikkuses aitab kaasa sellele, et sa saaksid juukse lõptulemuse, nagu sa tahad või nagu sa vaja antud olukorras on, versus siis see, kus sa kirjutad sinna sellele mindet, journeyl, et joonista mulle kaks last ja auto, siis sa lihtsalt, siis sa saadki kõike seda sama, aga kui sa lähedki nagu sellesse ala Unreal Engine'i keelde, kus nagu kirjeldad konkreetselt temal arusaadavalt neid asju, mida sul vaja on, siis see läheb põnevaks. Võib-olla. Aga jah, seal ongi see, et noh, me oleme kindlasti punktis, kus järjest enam me näeme, et AI võtab meie igapäevastes tegevustes järjest olulisemat rolli ja minu meelest see on asi, et nagu võidavad need, kes juba praegu õppivad seda asja rakendama. Ma lihtsalt mõtlen nagu, mis see tuleviku suund mängutööstus võiks olla sellepärast, et suuri narratiivseid mänge no, sa ei hakka AI-ga tegema. Sul ei tule Red Dead Redemption 3 või GTA 7 mingi chat GPT poolt kirjutatud, sest eriti sel juhul, kui sul on selline süsteem nagu Nvidia siin demonstreeris, kus ta reaalajas reageerib sinu tekstile ja siis mõtleb seda nagu nii-öelda enda sõnumit jooksupealt välja. Võib-olla kuskile, ma ei tea, mingisse suvalisse multiplayerisse saad panna seda, kus tegelesed karjuvad lihtsalt väljaku peal. Sellises suvalist kraami. Aga nagu pigem ma ikka, noh, praegune see, mida demonstreeritakse nagu innovatsiooni, on ju tegelikult lihtsalt selline geneeriline tampimine, mida oleme näinud juba aastal 2011 aala mingi Skyrimis, kus neil oli see Radiant AI süsteem, mis ka nagu genereeris sulle mingeid täiesti suvalisi sidequeste. Siis teatud NPC-id nad natukene reageerisid sellele, mis sorti tegelane sa oled, mida sa enda rannakeksul teinud oled, nagu kellele ustavust osutanud ja kellele nuga selga löönud ja midagi sellist on, et, no, et juba siis oli see võrdlemise selline suvaline, et sa mingi paar missioonide ära, siis mõtled, fine, ma ei interakti selle süsteemiga rohkem, mitte kordagi. Et see nagu see praegune situatsioon tundub ka, et kõik tech brood on sellist, oh my god, see muudab mängutööstust igaveseks ja siis sa oled mingi kahel korral mõtled, wow! Ja siis edaspidi mõtled, okei, aga kus on head mängud? Eks võib nagu tekitada seda sama olukorda, et meil muutub tehniliselt väga lihtsaks mängude kunstlik venitamine.
ja see, et nagu ma isegi tunnen praegu, et tegelikult mingid mängud on liiga pikad. See on fucking endless endgame, kui seal on nagu mingi selline süsteem. Ja see on selle asja, see ohupunkt hästi suur. Ja noh, teades, kui kus öelda, kui kurjad on mängutööstuse suured tegijad, siis ma näen, et nemad hakkavad seda kindlasti kuritarvitama. Aga see stelle näiteks väikestele indimängudele, kui me ei räägi ainult mingisugusest AI genereerimisest, siis mingisugust nagu concept arti või mingid level designi, et ongi, et nagu ala, et genereeri mulle metsa ja siis ta teebki sulle metsa ala, ma tahan mingit Skandinaavia metsa üleminekuga kõrbesse ja siis ta lihtsalt teeb sulle selle valmis ja sa teed nii-öelda fine tuningut sellest. No eks jää, siin on hästi palju oleneb sellest, et kes see seda kasutab, et kui seal on nagu need esimesed kõige valjamad sellised tüütud tech brood on enda lainega üle käinud sellest, siis võibolla jäävad alles inimesed, kes nagu oskavad ka kasutada sellest praegu, kui lihtsalt Twitteris tuleb ka ette, et oh my god, vaadake, mida ma tegin Midjourney saala mingi sellises stiilis. AI on revolutsiooniline ja bla bla bla. Viimane meem oli see, et kas sa oled kunagi mõelnud, mis Mona Lisa pildist välja poole jääb, rääkis sellest Adobe, sellest autofillist. Ja siis seal oli lihtsalt mingi tühi plats, mingi suvaline, genereerib natukene pilvi ja mingid maastiku juurde. Siis mõtled, okei, who asked for this? Mitte keegi. Ja lõpuks see kõik võtab mingisugust renderdusjõudu ja kõvaketta mahtu. Aga see, noh, mina üks tegelesin sellega, et lasta Adobe AI-il genereerida disse. Nice. Ainuke aksepteerit. Mehe paljast ülakeha genereerib väga lihtsasti, aga kui sa näiteks hakkad kasutama sõna bikiini, siis ta ütleb, et see läheb nagu meie selle põhimõtete vastu ja siis ta ütleb nagu mingi, misegi mäleta, mis ma talle sisse söötsin. Meil bikiini, nagu poratil oli. See on ka põnev, aga igal juhul ma sain lõpuks nagu väga suured tissid kätte. Panin ka ekraanile ikka pigem. Me ei ole veel, ei ole veel seal maal. See on nagu tore, et mul jäi ka see sõna, see panin. Ja siis nagu tegib paus. Et leveli Discordi just tehnika rubriiki ma jagasin seda pilti. Õpiks ära pindima selle raaselt. Jah, selle AI jutu lõpuks veel, et ma ei tea, mina arvan, et tunduvalt muljet avaldavam on praegune süsteem, et kui sa paned sinna mingi AI, kes kohaneb ja hakkab sul, ma ei tea, mingit täiesti umbluud ajama, siis see ei ole nagu nii huvitav kui see, et hei, siin on Red Dead Redemptionis üks tüüp, kes reaalselt töötab ehitusel hommikust õhtuni, kellel on nagu sõike sisse programmeeritud life cycle ja sa tead, et kui sa lähed nagu käid ühes teises linnast, tuled siia tagasi, siis tead, et tal on nagu mingi progress toimunud sinna midagi sellist. Ja mõtle, mis siis saab, kui seda vahepeal ära tapad ja siis tema lapsed surevad nälja. Ja. See on mingi sõike, see on selline Peter Molyneux stiili sunistamine juba. No panen siia tamme tõru ja mängu lõpuks on suur tamm. Ja siis sa saad naisega pelluda ja siis lõpuks tuleb välja, et see naine on su ema tegelikult. Ega siin lõpkokkudes pole midagi muud oodata, kuniks arvukad chat GPT näitad juba praegu on tõestanud, et ühel hetkel muutuvad need AI rassistlikuks ja hakkavad Ono Heino nalja tegema. Jah, aga selles mõttes, et lahja moht on ikkagi see, et need inimesed, kellel on juba praegu raskusi motiveerida ennast päris elu elama neil, saab edaspidi veel rohkem raskusi selle jaoks olema. Minu mõnest lihtsalt ole aus. Ära ütle, et kui sa paned Midjourneys, sa paned mingit prompte pool tundi ja timmid seda paika, siis sa ei ole kunstnik, sa oled lihtsalt nagu mingi tüütu klient, kes kuskil agentuuris ütleb, et ei, ma tahan seda logo sellisena. Aga mõtle, kui tore nüüd see kunstnik, kes muidu oleks pidanud seda mingisugust taluma, siis nüüd ta see tegeled oma hobidega, näiteks jooksmas käia. Üks asi veel, mida ma Twitteris nägin, üks oli, et oh my god, AI on nagu nii arenenud, kuidas muidu varem oleks saanud hõlpselt luua selliseid logosid, siis see oli lihtsalt mingi konn lehe peal. Kuskilt ma lugesin mingit päris head paraleeli selle kohta, et see tegelikult ei ole nii-öelda nagu tehismõistus, vaid et see on nagu tegelikult
imiteerimine. Et lõppkokkutest on ja lihtsalt... Ta ei loo midagi uut, vaid ta imiteerib seda, mida on juba inimesed loonud. Mm-hmm. Et on lihtsalt paremini kirjutatud programm või detailsem kui vana. Jah, et see tegelikult nagu ta ei... Et me nüüd ei pea seda kartma, et ta hakkab meid nagu õhku laskma, sest et nagu... Või noh, tegelikult meie ka ise teeks seda. Me saame väga hästi ise hakkama. Yeah. Selle osa, et nagu üks ära tapmisega me saame ise väga hästi hakkama, et selle jaoks meil ei ole jaid. Üks uit mõte selle kohta veel siia lõppu. Kui AI nagu või noh, kui kuskil usaldada AI kasutamist, siis nagu pigem sellises suuremas kureeritud keskkonnas nagu mängutööstus, sest noh, kõik need teised toolid nagu näitavad, et sul on hästi lihtne neile ligipääs saada ja hästi lihtne mingit saasta toota. Aga nagu sa ei hakka mingit AI süsteemiga niisama mängima, kui sul ei ole nagu seda suuremat raamistik ümber. Nagu selle Nvidia näite puhul just. Ja nagu mida sa teed sellega? Aga samas, kui sa võtad kõrvale selle, kui palju praegu Steam iga aasta lisatavate mängud arv suureneb, et just suurenebki selliste ühe mehe mingisugust asjade poolt. Noh, seal tead kindlasti midagi tuleb ja lihtsalt mõtled nagu sellised pigem suuremad, positiivsemad näited. Tekivad niimoodi, et sul on ikkagi mingi suurem tiim konkreetse visiooniga, mitte mingi tüüp kuskil enda kodukontoris mõtleb, ooo, nii lahe oleks, kui need kaks tegelast suhtleksid oma vahel. Ja siis ma lähen kolmandane sinna ja siis ma saan üllatusena teada, millest nad räägivad. Kui rassistlikud nad tegelikult on. Jah. Tuus! Siuksed jutud. Teisi intellekti kohta. Kas meil on seda üldse vaja? Või midagi siukest? Mis iganes see skandaalne pealkiri võiks olla? Jah. Mina toon emaga, mis rääkisin. Ütlen ka oma viimase mõtte, et ma emaga nädalavahetus rääkisin sellest ja siis ema ei saanud nagu aru, mis värk sellega on. Ja siis ma ütlesin, et, noh, et meil on nagu nael on. Et sa saad naela lüüa peaga seine ja saad naela lüüa haamriga seine. Haamriga on lihtsam seda seine lüüa. Ei, ongi üks nagu tööriist ja meie ülesanne on õppida seda kasutama. Mm-hmm. Yeah. See on hea point. Rääkides skandaalsetest pealkirjadest, siis jõudis hiljuti interneti või YouTube'i selline mahukas projekt nagu Play, mis on Jesus Christ, oota. People Make Games on selle kanali nimi. Investigation, Who's Telling the Truth About Disco Elysium, kus siis inimesed võtsid vaevaks kogu see krempel kokku võtta üheks koherentseks tervikuks, avades siis seda tausta, kuidas need erinevad firmad üles ehitatud on, noh, nii-öelda, kes on osalised ja kuidas need rahad on liikunud seal ja siis teha intervjuud Saumi praeguse tegevjuhi Ilmar Kompusega, siis nüüdseks studiust vallandatud selle nii-öelda võtmefiguuridega Kurvits, Rostov, Hintpere ja siis sinna keskele on veel päris mitu Saumi praegust töötajat sattunud ka enda mõtteid avaldama ja see oli päris huvitav vaatamine. Miks see video oli? 2 tundi 29 minutit ja 59 sekundit. Kas Ott Tänaku film on sama pikk või? Ott Tänaku film oli mingi mega pikk, liiga pikk. Okay. Ott Tänaku film tundus nagu ta oleks mingi 4 tundi pikk ja seal sa juba nägid, et seal ei ole nagu mitte midagi montaasipõrandale jäetud. Seal mingi rääkisid fännid, kuidas nad enda telke püsti panevad ja midagi sellist. Võtta, see on see, kui mulle pakuti selle filmi montaasi ja ma ei võtnud vastu seda, siis ma oleks sellest nagu mingi 20 minutilise kähkuka teinud. Ja, no tund 20 oleks nagu okei olnud, aga seal oli ikka siuke... ehitad üles, siis tuleb nagu see langus, ehitad veel kõrre üles. Nii. Aga tulles tagasi Disco Elysiumi juurde, siis mis sa uut teada said sellest? Kõige... mul oli tegelikult üks konkreetne fakto, et tõesti... kõige huvitavam minu jaoks oli see, et Kurvitsa Rostovi, Hintpere vist oli ka, uus studio on... need väljandi on NetEase. See on see üks nendest suurtest Hiina mis iganest nad on see multimeedia kompaniidest. Okay. Et ei ole nagu päris Tencent, aga NetEase on ka päris korraliku
mahuga. Et see oli nagu kõige huvitavam asi minu jaoks. Plus said nagu kind of kinnitus, et kurvits on kind of till. Mm. No jah, nii palju kui ma teda kunagi mäletan. Ma tal ise ei ole temaga kokku puutunud, aga jah. Selles mõttes, et eks me oleme kõik kunagi rasked teismelised. Ja lihtsalt mõned on natuke kauem kui teised. Aga see nende uuest mängust on midagi räägitud ka või ei ole? Kurvitsa studiti omast või? Ei tea küll. Okei. Aga nad käisid seal Game Developers Conferenceil ja siis ma eeldan, et eks neil ka midagi toimub, et niisama päris kätte peale istu. Mm. Aga üldplaanis oli ikkagi see sama vastasseis, et üks osapool väidab, et kurvitsa pool väidab, et seal Saum sahkerdas rahadega. Saum väidab, et kõik on timmis ja ka seal muud ei ole küll lihtsalt see, et kurvitse kompani on kibestunud, et nad lahti lasti, sest nad olid sitad töötajad lõpus. Ja siis seal niimoodi näpuotsaga jagatakse tosta infot. Ma seda neid täispikkasid intekaid ei vaadanud, seal nagu see on võimalus eraldi ka vaadata kompusega ja Argo Tuulikuga. Argo Tuuliku osa oli päris huvitav. Kes see Argo Tuulik? Üks tsenaaristidest. Okay. Üks nendest, ma ei tea, mis viisek oli seal mängu juures. Mm-hmm. Aga tema oma oli jah, päris huvitav. Ta nagu rääkis sellest, kuidas nad olid kuritsega aasta kümneid sõbrad ja siis ta sai aru, et selline väitseline toksiline sõprus, et selline liider jälgi ja stiilis. Ja siis rääkis, kuidas kurits tagasi siis, et annab, et suhteliselt sitast võtab suhteliselt ekst ette võt. See ei sobi üldse, siis kustutab ära. Okay. Et sellise stiilis. Aga jah, kompuse osa vist oli kõige mõtetum sellepärast, et see oli selline tüüpiline ärimehe jutt. Et, kes ei ütle mitte midagi, jah? Jah, et ta vastab küsimustele, aga ta ei ütle mitte midagi sellest, et jah, et ma ei saa päris hästi kommenteerida, et praegu need kohtu asjad on toimimas veel ja midagi sellist. Advokaadid ei lubanud vastata selle küsimusele. Jah. Saadki palun kirjalikult. Et nagu tuus, et ta kaamerate tuli, aga mitte nii tuus, et ta mitte midagi öelnud seal väga. Ja seal Kurvitsa ja Rostovi Inteka osas ka ei olnud nagu nii palju uut ja huvitavad, et eks nad oligi lihtsalt oligi selline hästi kokkuvõtlik selles osas, et koondab kõik need materjalid ühte kohta, see video ja siis ongi seal natuke nagu seda töötajate tausta juurdamandud. Eks selles mõttes on ju raske ka mingit uut infot saada, sest sellest asjast on ju räägitud nii pikalt nüüd ja kuna nad ju enam koos ei tööta, siis sealt mingit uut asja tekida ei saa. Ei tea, jah. Aga kahju muidugi Eesti kõige edukam mäng on Eesti kõige suurem mänguskandaal. Jah, kõik nad nagu kahju, et see ei ole ainuke, kus mingi pekk on. Aga soovitan vaadata, väga huvitav video oli kusjuures. Ta ei ole nagu siuke igav reportaas, vaid hästi hästi huvitav. Plus see nagu autor on teinud nagu siuksed mingit natukene mõelnud visuaalidele ka, see on mingi seen, kus ta on ise kaameras on ja seletab asju ja siis sul on niimoodi õrnad viited mängule, aga sul on mingi taustal on mingid kollased kummikindad, mida sul on mängu sõmemel kätte panna, siis mingi kõrval on tuhatoos, kus sigaarid suitseb parasega ja nagu mingid siuksed pulle pöönta. Okei. Ja kohaliku kohtuma jääneb ka, mis siin samas asub. Ta alustab videot põhimõtteliselt seal eest. Lahe. Käis Eestis. Võt siis. Vahepeal, siin kahe saate salvestamise vahepeal leidis aset selline asi ka nagu PlayStation Showcase, mis on erinev asi kui PlayStationi see State of Play, kuigi nagu fiililt oli täpselt sama. Igav. Mis neid eristama paperil peaks? Showcase peaks olema siis selline suurejoonelisem. Okay. Ja eks ta oli selles osas oli suurejoonelisem, et oli mingi tund aega pikk. Eks siis põhimõtteliselt see Showcase on siis E3 asendus, jah? No, teoreetiliselt peaks olema, aga siin sahistati päris korralikult, et PlayStation viimasel hetkel kärpis neid kuulutusi või nagu neid mänge, mis sinna Showcase pidid jõudma.
mille tõttu siis, ma ei tea, mis põhjusel, siis mille tõttu see lõpp-produkt tuli veits kesine. Aga siiski pikk. Aga siiski tunni ja pikk on hea. Okay. Kui sa oled nagu mingi ala, kui sul on PSVR2 ja siis mul blõr nõemegi, mida su tulevik ees ootab, noh, Resident Evil 4 remake VR versioon jõuab. Mm-hmm. Beat Saber jõudis nüüd lõpuks PS5 peale, ehk siis PSVR2 peale. Kas selle peab uuesti ostma? Ei, kui sul oli 4 peal olemas, koos DLC-dega on tasuta upgrade, see on positiivne. Et siis peab DLC-d peab ostma? Ei, nagu kui sul oli DLC-d ostetud, siis need on tasuta. Kui sul siis on baasmäng tasuta upgrade. Okay. Ehk siis kõik, mis sul varesamalt oli olemas, saad sa üle tuua. Ja siis see oli kohe samal õhtul väljas ja see oli VR-i puhul nagu kõik need meelde jäävad asjad sellepärast, et seal oli paar mängu veel, kõik nägid välja nagu need tüüpilised geneerilised VR-mängud. Mm. Et kohati tulistad, kohati teed mingid muid asju. Selle Beat Saberit täitsa tahaks proovida, aga siis mul tuli mõttes meelde, et mul nüüd tegelikult PlayStation VR-i puldid üldse ei meelde. Puldid on ägedad, aga nad ei kesta kaua. Võt need on puldid, mis ei kesta kaua. Sa mõtled vastu seina visata sa? Seda ka. Okay. Aga mõtlen akut eelkõige. Et kui mul, ma olen kuulnud nagu seda juttu, et DualSense'id on kehvad ja siis mul kestavad hästi kaua, siis nagu need VR-puldid on tõesti sellised võrdlemisi nukrad. Eks siis põhimõtteliselt pead USB-ga akupanga aadama laskusse, mis nagu mängida? Põhimõtteliselt, jah. Okay. Panin kus üles nad laadima, et nüüd ma hakkan Beat Saberit proovima ja siis nad seisavad siiamani kappi peal. Tõmsin juhtmed tagant välja, ainult see on ainuke asi, mis ma tegin sellega. Sel sügisel tõenäoliselt kõige suurem uudis oligi see, et sel sügisel jõuab meini Spider-Man 2, nad näitasid sellist mahukamat gameplay demo, näitasid ühte cinematicut ka, kus Kraven the Hunter on üks vaenlastest ja siis seal gameplay demos sümbioodi poolt ülevõetud Peter Parker võitleb Kraveni käsilastega ja siis nad kõik jahivad lizardit, et siis nagu siin näidati uusi võimeid lisaks siis sellele sümbioodile, seda tema ja Miles, kelle vahel sa saad vahetada, et mõlemat juhtida, siis saavad liuelda linna vahel, et see on nagu üks uus element, kuidas ringi liikuda. Ja see on nagu selline kõige huvitavam osa nendest asjadest. Siis nad kuulutasid välja, et 17. oktoobril jõuab poeletud Alan Wake 2, mis on muidugi ka teistel platformidel olemas, mis on PC peal ainult Epic Games, sest Epic Games on selle mängu ametlik väljaandja ja on ainult saadaval digitaalsel kujul. Kas Remedy ei olnud mitte nüüd PlayStation Studios või? Ei. Okei. Okay. Ei olnud. Lihtsalt, ma ei tea, lihtsalt head sõbrad, I guess. Aga Remedy... Siis ei oleks PlayStationi sõber. No võt. Metal Gear Solid 3 remake kulutati välja, Metal Gear Solid Delta Snake Eater, mitte 3, sest äkki nad ei tee rohkem. Ja siis on imelik alustada ka number 3-ega. Siis kõige veidram asi kulutati välja Project Q, mis on ajutine nimi, ma eeldan, mis on siis kõlakatest läbi käinud pihukonsool, mis kasutab remote play'd, mis tähendab seda, et sa kasutad seda ainult enda kodus. Mm-hmm. See oli väga miks jah. Pihukonsool. Et nagu, et kui Sony arvas, et Vita ebaõnnestus, siis oodake, vaadake, vaadake selle mõigi numbreid. See on huvitav, nagu nii huvitav, et ma tahaks seda kindlasti proovida. Aga miks ja kellele see mõeldud on, on tõesti küsimus, et mis on absoluutselt vist iga inimese peast läbi käinud. See on väga veider. Design on ka mingi selline okei. Ei tea. Et jah, semmoselt, kui praegu oleks E3 ja kui seda selle järjekorras näidatakse, ma arvan, et seda järjekorda ei oleks väga. Võt siis. Paar asja veel, mis sinna showcase'ile jõudnud oli, näiteks see, et isend jumal, juulikuus jõuab Ratchet & Clank Rift Apart PC peale, mis on tuus, ja siis The Last of Us siis... See Ratchet & Clank on nüüd teine osa sellest uues seeriast, et ta ei oligi see küsimus, et miks nad esimest välja ei annud. Ja meeldin, et see ei näe enam lihtsalt nii tuus välja.
ja siis sa peaksid remasterima seda ja see on mõtetu. Ja The Last of Us, mis ta kredi selle multiplayer ja nimi on igates, mille kallal nad töötavad, mis eelmisel aastal Summer Game Festil või kuskil nad kuulutasid välja selle. Ja siis nüüd ütlesid, aah, see lükkus edasi. Ja siis Bloombergis Ryder kirjutas pärast, et jah, et siin on tiim on väiksemaks võetud ja Destiny vennad Bungie ütles, et kulge, et kui te tahate teha sellest nagu seda live service mängu, siis siin see nagu väga hästi ei tööta, sellepärast, et inimesed ei viitsi seda nii pikalt mängida. Ja ühesõnaga on niisugune veits lahtine, I guess, selle tulevik. Siuksed lood. Helldivers 2 ka tuleb, kui kedagi huvitab. See on Soome mäng, ei näe. Võibolla, võibolla. Mõmest Helldivers ja Resogun ja need on sama mängustuudio. Täitsa võimalik. Ei, Resogun on see Returnal ja nende tege. See ei ole sama. Helldivers on kõige. Kohe vaatame järgi. Nüüd ma tahan teada. Helldivers. Arrowhead Game Studios on meil opis Rootsi oma. Jah. Noh, vahet ole Soome või Rootsi, nad ju ise ka ei tea, kum nad on. Jah, nad on natukene segaduses, mõlemas riigis kasutatakse Rootsi keelt ka. Housemark on Resogun ja Returnali tegija, kes nemad on nüüd ametlikult Sonyal. Jah, jah, jah. Võt, nüüd olid uudised. Jeesus. Vist ei oleks siin midagi. Wow, controversial shooter 6 days in Fallujah hits Steam Early Access in June. Mis asja selles kontroversialiks teeb? Sest see põhineb sellel, mis ta on, niis mingi kuretima Iraagi sõjal või Iraagi värgil Ameerika üksused olid seal. It's a thing. Okei. Igatahes. Oh, näe. The Nintendo eShop effectively closes in Russia from today, ehk siis juba paar päeva tagasi. Ei, tähendab yesterday. Tuus! Tuus! Siuksed asjad. Kuskilt nägin mingit, kas selle kohta oskab ma rääkida, et Nintendo tegi midagi seoses sellega, et see Nintendo emulaator tuleks Steam. Ah, jah, nüüd blokeerisid Dolphini tulemist Steam, ütlesid, et see pidurdab innovatsiooni. Kus see loogika seal on? Ma ei tea. Või tegelikult, kuidas üldse nagu emulaatori saad Steami tuua? Seda ma ka ei tea. Steami tuuakse igasugused veidrid asju aiges. Okei. Kas nad mingi hetke filme ka ei pannud sinna või? Aa, oli küll, ma isegi ostu mingi pilni. Joh, ei tee. No ma räägin. Tõmmake normikst, Gabe. Kas mingi see indi arendajate tokk oli seal minu mõelest? Kus see Meat Boy ja need tüübid olid, see Vessi. Võibolla, Phil Fish. Jah, see tüüp oli seal. Kas lubas enam mitte kunagi mänge teha, siis kõik oli nii putsis. Jah, ja ei teinudki. No võt siis, vähemalt meest sõnast. Jaa, täpselt. Ja siin vahepeal liikus jutt, et Sony ostab CD Projekt Red ära, siis CD Projekt Red ütles, et hui. Aga Witcher 3, 50 milli. Kuulnud, et CD Projekt Red pidi nii palju raha konto peal olema, et põhimõtteliselt nagu mingi. See tundus juba eos nagu mingi väga suuke kahtlase väärtusega uudis. Nad on ju kõige suurem sõltumatu arendaja. I guess. Ja... See on nagu Witcher 3, 50 miljonit eksemplari müüdud. Jõhker. Mis korralik. Palju Cyberpunki müüdi? Jesus Christ, oota, otsime kohe üles. Vähem, sellepärast Witcher 3 on igal juhul top 10 senimüüdi mängudest. Nüüd on hea 10. Nüüd on 9. kohal, mis oli. Pokemon... Nüüd esimene Blue Red või oli mingi muu. Oota, ma enne just vaatsin ka seda. Aga Red Dead Redemption 2 on vist täpselt need teis. Nii, Cyberpunk 2077. Sale numbers. Red Dead tundub küll siuke asja, mida ma arvan, saab puksitakse välja selle pärast, et varsti see tuleb Witcheri Netflixi uus hooaeg ja uue Witcheri tuleb kindlasti seda vana veel tõstab. Eelmisel aastal, mis oli 20 miljonit vähemalt. Okei. Nii et ikka veits on. See on nagu naljakas, et sa võid müüa 20 miljonit ja ikka ei ole nagu hästi müünud. Ikka on kind of piinlik. Jah. Aga sel suveli tuleb nüüd see DLC laiendus. See selbaga. No. Jah. Enne usu kui ei näe. Nii, top 10 on Pokemon Red, Blue, Yellow 47,5 miljonit koopiat ja siis Red Dead Redemption 2 nende 53 miljonit. Okei. Nad jäävad jah sinu kahe vahele. Võt siis uudised.
Done. Tanso. Vaatasin Tetrise filmi ära lõpuks. Nii. Ja täitsa tuus oli. Ma räägin. Mm-hmm. See on sõike... Selle mängu puhul, jah, ta on nagu Hollywood on ja, aga selle mängu puhul on tuus see, et seal on tunda, et see Tetrise lugu on päriselt oluline nendele mm-hmm. tegijatele olnud. Et ei ole sõike nagu üle jalaga nagu see mingi pixels või mingi sõike pask, mis siin vahepeal tehtud on. Oh my god. Ma olen näinud trailerid neid. Jah. Nagu me teaks midagi selle kohta. Et selles mõttes, et ta on nagu tuus ja ta, ta töötab ja seal ikkagist lõpuks ja räägitakse ära, mis nendest inimestest nagu päriselt saanud on ja et ma ei tea. Mulle meeld... Lugu on südamlik. Jah, mulle meeldis, et see oli tegelikult nagu sõike päris pingeliseks kiskus olgugi, et see suurem nii-öelda action oli lihtsalt seal erinevate kabinetide vahel, kus käis see edasi tagasi solvutamine selle lepinguga. Ja päris nagu veider on mõelda, et omal ajal mängu õigus ei niimoodi müüdi, et noh, nii-öelda loojalt siis Nõukogude Liidult ühele firmale, kes ühele inimesele, kes müüb selle firmale, kes müüb selle teisele firmale, et nagu minu jupi kaupa mm-hmm. üks mäng jupitatakse ära. See on nagu päris pull. Jaa, aga sellest asja saabki olla, et see on põhimõtteliselt nagu ettevõtted, kes põhimõtteliselt tegelevadki nagu mängu õiguste vahendamisega enne. Ja no, seda saab ainult siis toimuda, kui see põhimõtteliselt ei ole interneti. Mm-hmm. Retse. Ja meie müüme siin Abjapalu ja ainult sega Saturni peal. Mm-hmm. Ja siis aga, mujal Eestis müüaks Nessi peal. Aga selles mõttes, et kogu see, et noh, et ikkagist need inimesed, need arendaja ja siis see õiguste lõpuks hank ja nagu saitkist, sõbraks päris, et ta aitaski tal usasse tulla. Ja... Nad ju lõid selle Tetris Company. Jah. Et selles mõttes, et noh, raha on muidugi tore, aga seal tundus, et seal loos on ikkagi nagu rohkemat kui raha. Mm. Tore, nuinnu. Jah, et selles mõttes, kes ei ole näinud, soovitame. Jah, Apple TV Plus, ma ei tea, palju see, me ei mäleta, palju see kuumaks on. Joh, edi. Või siis Ida-Euroopa Netflix. Jah, või siis tehke lihtsalt uus konto, see on 7 päev on tasuta. 7 päeva jõuab küll ära vaadata. Jah. Jumal võiks. Ei hakkane küll. 7 päeva pead ootama ka peaaegu 7 päeva pead ootama uue episoodini. Kohtume siis. Tšau. Tšau.